Chini borok ni kun sure guarantee kere tini kaham tongmani khana hamya bo angge mano eba tabu kaham pano srapsen olo hamya angge bo manu abagi sanamu sungo o chikonsa srapsen ni langma bo chengke bono nationally jolia kare joto bano khabak sa miloi hamsam horlai tongai thangnani abose wansula ke sanai jeng tamani atikok sautong kahanba tini phung Aichuk Jora dara Biswanath Debbarmani logi song Rina Debbarma o sungsaro yakare kelanka rest and peace au chine dara batole munashonor kubune khanaka tini phung Aichuk pasta Jora dara Biswanath Debbarmani BiHik basi Rina Debbarma kheye thangsaka belaikano Khairok Masicha kha khamjanai ko tange thekya hanba miani sekango basi Rina Debbarmani saksori agini se belanya hamya barui serious nge bono ILS hospital telang lakya a Jora dara Biswanath Debbarma belanyo tension wana cinta angge joto taku bukuno kol khai sahor bakya mane basini sori hamya kok khoborika abo haitya phiaba tini 8 September salmarini Aichuk pasawa hankai basi Rina Debbarma bini logi song te besak Khairok ni plus taku bukuk and jeng jotono yakare thangpai kya Aichuk Jora norok chini kono khanai wan suk tongmano basi Rina Debbarma tam sakhamya bomti bemar bini sago tongba hane a kongnoti chengkisa khanamani agini simi basi Rina ni sago breast cancer bemar kisa tongo hane khanau henke tabo a bemar bagija thekya jeng bamsile saimanlia tebo miani salo henkai basi Rina Debbarma agini se tebo sakhame serious ngma bagino bono ILS hospital tlang lai jamani haipono basi Rina ni thangna Jora sopaima bai bo jotono yakare thangino pakya abagi sanamu sungo chini borok ni kuno guarantee kare tabu kaham tongmani srapsene olo tamongno kebo sia norok display nukuiman kana boni kahno borok ni family nukhungobo agi busuk tong thoksa thokrani loki baksa tongai phaijemani phiaba amoka heloki baksa tongi tong thoksa thoki Jora lai phaimani a sal Jora te kuno dino ki phlei phaigelaka abage koni ko kasha sajamani tongo Jora tongsini wansukdi Jora lai thamolo wansuke mungsamaya bukhano methebai mokol mukti simi yor khlanya nangu honei agini simi kasha kok sajage phaimani jengjoto khananya phayu tabu yango dara Biswanath bo belaikino khabajake kapsuka tange hinmale agini simi khorni kahamte hame Jora yapiri thansaki himlai phai tabu nukungo basarabai mile woi thansaki tebo tongthoksa thoke tongna Jora se amo ka yengai thangchu hungke teitam sajane tongshiba basi Rina Debbarma agi ketang tongpro je maniyo nuke hamjage kanmung eba chomungno chajago tebo bini bkhabai paimani a mani rokno mongsa narya kare joto basi Rina Debbarmani logino rui horbakya dara Biswanath tangke henkai ketang tongpro se a mani rokno chomnani eba kanna bagi paimani tini a chomnai te kanai borse kerikya hankai bo a mani rokno nargi teitam khachinai ba a kongno wan sukino je basi ni mani pajak tomani joto rui rohorbakya bini logino tlangi thamba chitung eba o masingo makanya ma chumya phono aing masimor thangi chum chitung kan chitung o ma haino wan sukino basi ni logi je bin mani tomani joto rui rohorbakya belaikano Khairok Masicha abotrok nugi khanai saboni kapala tamongno bomti Jora sopono amole kebusia ako kubunyo tabuk dara Biswanath Debbarma bo basi themani busuk se bkha kosto ongai tongja khana bkhamak se boi kap tongja shu ako nijini BiHik nijini hamsam borok se amse logi basa tongi family thyo hongkai to teita mung sinai ba kathang tongi ba kathai be baksa o bkhano bahike control khachine ba head ba o bkhamak se sau jeng haino nang nungye chikonsa hamjam boro wala ye kaklai ma hayeng khangkan je o bkha busgai sa te tini basi ama hake o sungsaro yakar thangka ke je busai o busai je tabuk dara Biswanath ni ta bin bkha te tam chine ba blaikono ang bini cost no bujimano blaikon dukhona je blaikon bkha sajak tabuk dara Biswanath ni te bor ni busa khorni bo Khairok Masicha kablai tongjaka tabu bor bahano buma krini busa angi tongshinai a busarok wansuk thangke busuk kapal hamya busuk Khairok Masicha heda sochine dara baitolde manasho norok hangai dara Biswanath Debbarma BiHik je basi Rina Debbarma thimani main reason chikonsa update chine video bekhari saunyman kana
video no saja kan kabai share kerti joto tiparsa lokono kaham hame nukui siu semantung and dar Biswanath Debbarma to kebama lokono sinwo te baksa loko sinya po tongmano je tabuk ni generation ni borok baksa sinya tongman herba